sebagai petani coklat. Coklat atau kakao merupakan salah satu komoditi ekspor yang menjanjikan bagi kehidupan petani karena pengembangbiakan dan pengolahannya tergolong mudah. Untuk mendapatkan biji coklat yang berkualitas unggul harus melalui proses pengeringan yang maksimal. Namun, proses pengeringan tersebut memerlukan waktu yang cukup lama, apalagi pada saat musim penghujan. Waktu yang dibutuhkan bisa 2 kali lipat lebih lama dibandingkan musim panas. Bahan-bahan yang digunakan untuk membuat alat ini adalah teflon, sarang kompor gas satu api, elemen pemanas, mesin bor, serta besi penyangga. Cara menggunakan alat ini adalah: yang pertama, masukkan biji coklat ke dalam mesin pengering. Yang kedua, sambungkan ke arus listrik. Tiga, kita hidupkan mesin bor. Tunggu beberapa jam, tergantung jumlah biji coklat yang kita gunakan. Inilah perbedaan hasil pengeringan biji coklat menggunakan Nikelo dryer dengan dijemur langsung di bawah terik matahari. Demikianlah hasil demonstrasi kami tentang alat pengering coklat Nikelo dryer. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.